Hi guys! Welcome to my Mena Vlog! So karon guys, naghakot ko og bagol. Daghan kayo og sulod ang sako, mao nga medyo bugat siya. Halata man siguro sa video no. Naglisod ko og lakaw tungod sa kabugat ug tungod pud kay lisod ang agihanan. Nagsulod na sab mi og mga bagol. Gitabangan ko sa akong mama samtang si papa nagbunot. Pagkahuman ako na pod gipas-an og gihakot ang mga bagol. Kapoy gyud siya pero okay ra kay naandad naman pod ko gamay sa mga ingon ani na mga buluhaton. Kapoy pero makahatag pod og kalipay kung makita nimo nga nahuman ang trabaho. Nalingaw ko karon bisan kapoy kay nakatabang ko sa akong mama ug papa. Importante gyud nga mutabang ta sa atong ginikanan kung naatay higayon. Bisan gamay nga tabang, dako na kayo na para nila. So maura to guys. Salamat kayo sa pagtanaw sa akong vlog. Bye!